Welcome to Agadir. I'm Nadia, and together we're gonna discover a city that allies both tradition and modernity. The all-year-long summer temperatures make this place a great spot to practice outdoors and water sports. It's one of the biggest ski resorts of Morocco, with more than 10 kilometers of beach and the first fishing port of the country. So I'm here today in the beautiful marina of Agadir to talk to you about one of the most popular sports here, jet ski. Not only is it a big thing because the King of Morocco himself often comes here to practice, but also because Morocco organizes a lot of world-class competition that attracts many people from all around the world. So let's practice and have some fun. Salut Majid. Enchanté. Ouais. Donc alors c'est ici qu'on trouve les jet skis. C'est ici à la marina d'Agadir pour des balades, pour des gens qui viennent un peu comme toi, qui veulent faire un tour de jet ski. Donc c'est une moto en fait des mers. C'est un scooter des mers, c'est comme une moto, t'as pas de vitesse, donc il suffit juste d'accélérer, c'est comme un scooter. C'est un moteur 4 cylindres, c'est les jet skis qu'on a là actuellement, c'est des 1100. Cela, il n'y a pas de marche arrière, rien que t'accélères. Dès que tu arrêtes d'accélérer, ça s'arrête. Et si jamais tu tombes, comme je t'expliquais, le coupe-circuit s'arrête et tu tombes. Et tu peux faire quoi alors avec des randonnées Tu peux faire des randonnées. Donc on part le matin, il y a 5 jet skis, 2 guides, un devant, un derrière, et ils vont jusqu'à Tarazout, ils mangent un tagine, ils reviennent. Bon bah alors Majid, on va partir en balade. Avec plaisir. Bon bah super, alors je vais sortir ma combi. Ok, bah je vais mettre mon gilet. Donc ça y est, je suis en tenue. Il manque plus que ça. Il me manque plus que le gilet de sauvetage. C'est obligatoire. Ah bah oui. Revue de sécurité. C'est parti. S'il y a une chute, qu'est-ce qui peut être dangereux Il n'y a finalement? rien du tout, faut juste éviter de s'approcher les uns aux autres D'accord. pour pas qu'on se rentre dedans. Ok. Et il y a une distance de sécurité. Après le reste, voilà quoi. Il suffit que tu accélères tranquillement. Et puis après, voilà. c'est chacun à son rythme. Voilà, tu fais ce que tu veux, si tu veux faire la folle, tu fais la folle. Ouais, mais bon. Voilà. Est-ce que c'est très dangereux quand il y a beaucoup de vagues ou pas? Bah, c'est pareil, c'est le conducteur, c'est le pilote. Ouais. Si tu fais pas la folle, tu sais, même s'il y a des vagues, tu flottes quoi, donc voilà. Dans tous les cas... En fait, tu seras jamais sous l'eau. Pas mal. C'est impressionnant. Pour une première fois, c'est pas mal. En tout cas, merci beaucoup. Hein. C'était super. Et toi, t'as été génial en tout cas. J'ai vu ce que t'as fait. Pas mal, hein. Avec les vagues, attends, tu sautes. So thanks to the city of Agadir, I was able to discover a new sport, jet ski. It was really amazing, really fun to practice, and I had so much fun. So see you again on a new sport trip.